كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бугюн 14-нчю февраль айда, 2022-нчи йыл. Аллагьу Таала, я Аллагь, бу жыйылгъан мажлисибизни бу Аллагьны масжидинде къабул этсин, я Аллагь. Баракатлы этсин, иманлы этсин, нурлу этсин. Сонг да мунда къарагъанлар, тынглайгъанлар, гелгенлер, барыгъызгъа да Аллагьу Таала савлукъ берсин. Айтылагъан затланы англап, шу англагъан затлар булан пайдаланып, дюньягъызда да, ахыратда да табулмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Барыбыз да ният этдик шу масжидде суннат иътикаф этмеге тургъан чакъы заман. Гёресиз, къардашлар, Ражаб ай, сыйлы ай, четверг гюню деп оьтдю. Сыйлы ораза тутагъан гюнлери орталашып тура. Арты булан гелеген Шабан ай, арты булан гелеген Рамазан ай. Шону йимик, къардашлар, шу сыйлы айлар арты-арты булан гелегенде йимик, шу дюньягъа ананы къурсагъына гелип, ананы къурсагъындан дюньягъа гелип, дюньядан къабургъа гирип, валлагьи, сюйсек де, сюймесек де, Аллагьны алдына баражакъбыз. Бетге-бет бир арада оьле туражакъбыз. Къышгъа, язгъа онгарылагъанда йимик, онгарылмайгъан адам ахыратына, о адам акъыллы адамгъа саналмай. Шону йимик, Аллагьу Таала бизге ахыратыбызда тюз кюйде, гьалал кюйде, герти кюйде онгарылмагъа Аллагь насип этсин. Бугюн бешинчи дарсыбыз. Сулламул Мурид фи зикрил Вагьидил Гъаффар. Ильяс дадамны китабындан, оьзюню Аллагьу Таала даражаларын оьр этсин. Оьзю васият этип, оьзюнден сонг къалгъан муридлеге язгъан китабы. Бизге шу китап бир де башгъа тюгюл, оьзю Ильяс дадамны гёрегенде йимик, шу адамлар герти адамлар болгъанын барыбыз да билген сонг, шу адамлар шулай даражагъа оьзлер де, оьзлени муридлерин де шунчакъы да Аллагьгъа бакъдырып, Аллагь булан аралыгъы татли болуп, гьашыкълыгъы гючлю болуп, муридлери бир де Къурандан ялкъмайгъан, ибадатдан талмайгъан, даим зикру булан, яхшы зат булан турагъан гьалда нечик тарбия бере болгъан дагъы? Шу тарбиясын гезиги булан шу язгъан китабы бизге, къардашлар. Биз олагъа ошамасакъ да, ошамагъа къарасакъ да, талайлыгъа ошамакъ да талайлыкъ деген. Аллагьу Таала бизин шолай талайлы болмагъа къаст этегенлерден этсин, я Аллагь. Гетген дарсыбызда Абдулкъадир Гиланини хабарын хабарлап, оьзюгер гелген жагьил яшны булан тамам болгъан эди. Гьали зикруну этдиреген кюю. Зикру чу бары тренировкасы olan Аллагьгъа бакъгъан якъда. Зикру этеген заманда айтсын деп айтды дей шо муридлер. Гьар 100 керен айтгъан заманда, «Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь» деп 100 керен айтгъан сонг, «Илагьи анта макъсуди ва ризака матлуби». Есим Аллагь, сенсен мени къастым. Шу этеген бар зикруларым сен саялы. «Ва ризака», сени разилигинг, «матлуби», мени талап этеген затым. Гьали неге айтдыра дагъы гьар 100 керен айтгъан сонг, «Илагьи анта макъсуди ва ризака матлуби» неге айтдыра эди? Неге тюгюл эсе, шо зикру эте туруп, ла илагьа иллаллагьны маъналарындан хантав болуп бара буса, шо ла илагьа иллаллагьны айтмакъны маънасы шу эди: Аллагьым, сени разилигинг излеймен. Аллагьым, сен саялы айтаман. Муна шу маънаны янгыдан-янгыдан оьз-оьзюне эс тапдыра. Гьар 100 керен айтгъан заманда. Оьзюне Къуран тартып турагъан адам 100 керен, 500 керен, 1000 керен, юреги астаракъ бир зат кёп такрар этип турса адам, бу адатгъа гирип, лакъыр этеген кюйде маънасын тас эте къоя. А шу гьар айлангъанда бир машингъа, бир светофор гечгенде тормозгъа бастырагъанда йимик, токъта гьали, терс гетме гьали, сени зикрудан мурадынг Аллагьгъа ювукъ болмакъ, Аллагьны сюймек деп. Муна шу эс тапдыра зикрусундан. Шу айтагъанда да шу сёзлени 100 керен, 100-ден сонг «Илагьи анта макъсуди ва ризака матлубини» къасты болма тарыкъ. Шу бары затны Аллагьдан къайры къоймакъ. Дюньяны ташлап къойсун деген маъна тюгюл. Шу зикру этеген заманынгда савлай берил Аллагьгъа. Башгъа вакъти эт дюньяны ишлерин. Но зикругъа берилгенде къастынг бир Аллагь болсун дей. «Ва гьува саирун би къалби», оьзюню юреги булан Аллагьгъа барагъан деп айта. Гёремисиз? Биз нечик зикру этебиз? Нечик зикруну олагъа эс тапдыра. Сюйсенг де, сюймесенг де. Бу дуаны охусанг да, къайтып шайтан оьзю айланып-айланып геле. Шу елни сен къолларынгдан шу токътагъан булан елни алдын алып боламысан? Болмайсан чы. Шо кюйде шайтандан гелген васвас да, дюньяны пикрусун да сен ону бегитип къоюп болагъан зат тюгюл. Гелип тура. Гелип тура шу. Сен де оьзюнгден болагъан гьаракатны этип турасан. Эгер шулай бир зат гелсе оьзюгъар дей, дюньяны затларындан зикру этеген заманда, диргьамлардан, динарлардан, алтын акъча, гюмюш акъча, авул басатин, бавлары бар, дачалары бар, теплицалары бар, араллары бар. Гьар кимни оьзюню иши бар. Ав гъайри, оьзге затлар гелсе, къаилан лагьу. Шу зикру этеген адам айтар деп айта шу затлагъа. Ту шулай затлар гелсе, ана мулкука, мен сени мулкунгман деп геле дей. Дюньяны затлары бары да, я, сен мени унутма яраймы? Мен сени яшавлугъунгман. Фанзур илайя деп айта туруп геле. Бары да шулар, магъа къара, мени ойлаш. Энни къайда барасан, зикру этемен деп, бары затны унутуп аламысан деп. Шулар бары да геле дей. Якъулу лагьу, шугъар мурид айтма герек деген. Аллагьны эсгерген адам. Бикъалбигьи, оьзюню юреги булан айтар дей. Шу ой гелгенде, тили булан сёйлесин деген зат тюгюл, олай этсенг, васваса бола. Гьар гелген оюнга тили булан сёйлеп турагъан зат тюгюл. Юрегинге гелтирип, анта Рабби, сен бусанг мени Аллагьым. Мен оьзюм эсгереген зат, Аллагьны эсгеремен. Сен къайда согъулуп гелесен? Англаймысан? Бу дюньяны затларына юреги булан айта. Ла акъсудука. Мен Аллагьны кёп эсгермек булан сени къаст этмей эдим, сен гелсин деп этмеймен. Деп шулай айтар дей. Юреги булан. Фаякъулу залика, шулай адам юрегине гелтирсе, шу гелген ой бар чы, оьзюгъар дюньяны ою. Оьз башына о да айтар дей. Маъна табатын. Сен бусанг мени Аллагьым деди чи, мен сени Аллагьынг тюгюлмен деп айтар дей. Фаякъулу, о заман о мурид Аллагьны эсгерген айтар: изан ла агьтажу. Алайса мен сагъа гьажатлы тюгюлмен, сен гелме гьали магъа деп айтар дей. Ва ла анзуру илайка, мен сагъа къарама да къарамайман деп айтар дей. Лайса ли макъсуд, мени къастым ёкъ, бир Аллагь тюгюл эсе деп айтар деген. Муна зикруну уьйретеген къайдасы. Сонг къарагъыз. Фаиза тантафи тилкал ашья куллугьа вагьидатан баъда вагьида. Шулай сен айтып болсанг, шу бары да сагъа гелеген ойлар зикру этеген заманда гезик булан, бири-бирини арты булан барысы да таяр дей. Неге таяр? Неге гьали сен бу ерде Аллагьгъа герти кюйде бакъдыргъан заманда шу барысы да сёнюп къала шу. Аллагьны кёмеги геле сагъа. Шолай дюньяны не заты геле алса да, мурид адам зикру этеген заманда барысын да ташлар деп айта. Бир ават булан шу Аллагьгъа багъып тербенер. Сонг къарагъыз. Гьали дюньяны затлары сени алдынгда барысы да оьтюлдю. Болмады сени алдынга гьали. Айта чы, мен мен тюгюлмен Аллагьынг деп таяжакъ. Сонг къарагъыз, ким геле? О заман гелме башлажакъ дей женнет. Женнетдеги тюрлю ашлар, гьюрю къызлар. Зикру этеген заманда, о, бириси айта эди магъа, мен мунча зикру этемен, кёп зат гьюрю къыз бардыр магъа, мунча субгьаналлагь деп айтаман, мунча тереклер бардыр магъа деп, оьз-оьзюне ой гелтирип тура. Я, аяв зат деп, сен тереклер тюгюл чю женнетде яратгъан, гьюрю къыз тюгюл чю. Аллагьу Таала ону оьзюню сыйлылыгъындан, сен онда таза кюйде этсенг, оьзю бере. Но сен олагъа къуллукъ этмейсен чи. Ончакъы да оланы неге санайсан? Аллагьу Таала барысына болмагъан ерде тутуп да къоя сюйсе. Сен узакъгъа къуллукъ этемисен? Къарагъыз, ахыратны затлары гелме башлай о муритге. Ахыратны къалалары, ахыратны ниъматлары. Олар да айта дей: «نحن أملاكك». Муна сени мюлкюнгман биз. Муна сени гележегингбиз биз. Муна гьана сен шулай турасан чы. «فادخل فينا». Ойлашып къара, гир бизин яныбызгъа. Ай, бизге гир дегенде, сен зикругъа, юрегинг булан зикругъа гиргенсен чи. Олар айта, бизге гир дей. Фикрунгну, оюнгну бизин ойлашалы деп айта дей. Бизин булан пайдаланалы, биз чи даимлик ниъматларынгбыз сени деп. Биз чи пайхаммарлар гелеген ер, биз чи валилер гелеген ер деп айта дей шу кюйде. Биз чи бары да Аллагьны къуллары хас этеген ер. «ولا يبقى شيء من زينة الجنان». Женнетни безенивлеринден гьеч зат къалмас. Бары да шу зикру этеген заманда «Ла илагьа иллаллагь» деп тура чы бу. Женнетни бар асил затлары, сен жумада, насигьатда эшитген затлар гёз алдына гелме башлар дей. Шу муритни Аллагьын тайдырып, шу леззетлерин, ахыратны бар ниъматларын салма сюе. «ويقول», олар да айтар: «أنا ملكك». Муна биз сени мюлкюнгбюз, сеники болуп турабыз деп айтар. Бизге бир къарап юрегинг деп. Мурит айтар, Аллагьны эсгереген адам: «أأنت إلهنا؟» Сенмисен мени Аллагьым деп айтар дей шо арада. Олар да айтар дей оьз башына: «Биз сени Аллагьынг тюгюлбюз», – деп. Мен «Ла илагьа иллаллагьны» эсгеремен. Женнетдеги гьюрю къызланы гьюрю къыз, гьюрю къыз, гьюрю къыз деп айтмайман чы. Къалалар, къалалар, къалалар деп айтмайман чы. Къайда гелесиз? Олар да айтар дей: «Тюгюлбюз», – деп. Мурит айтар: «Алайса мен сизге къуллугъум да ёкъ, сизге гьажатым да ёкъ, мени къастым Аллагь», – деп, шоланы да юрегинден тайдырар. Рабиатул Адавия айта болгъан, Аллагьу Тааланы Къуран аятын эшитген заманда, бу айтылгъан сыйлы къатын эшитгенсиз, бек Аллагьгъа ювукъ болгъан къатын. Къуран аят бар: «وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون». Аллагь нечик де муъминлеге гележегин билдире. Ахыратда емишлер, терекни емишлери бар. Тюрлю-тюрлюсю сайлап алагъан деген. Чымчыкъланы татли этлери, сюйген-сюйген, тамагъынг къайсына чыгъармасанг, олар да болур деген. Рабиатул Адавия айта: «Эгер биз Аллагьгъа шу затлар айтгъан саялы, шу затланы сююп къуллукъ этемисек, биз де бир де башгъа тюгюл чымчыкълар йимик болуп къалабыз», – деген. О кюйде жагьаннамдан къоркъамысакъ да, жагьаннам саялы этеген зат буса, о ибадат таза болмас деген. Гьали масала, примерге айтайым. Гьали атасы бар, яшлары бар. Атасы уланына бавлар къоя, машинлер къоя, уьюн къоя. Гьали эгер гьали шу улан атасына гьюрматны этеген гьюрматында, уллу болгъанда этеген яхшылыгъында шу уьйлер къойгъан саялымы, бавлар къойгъан саялымы, машинлер къойгъан саялымы? Алайса кёп уланлар, яшлар атасына къуллукъ этмей къойма гереклери болажакъ эди. Шу мени атам, мен шулардан тувгъанман деп эте чи тюгюл. Бир де бир зат да къоймай къойса да. Шону йимик, Аллагьгъа бакъгъан якъда Аллагь дагъы да уллу, гечеси-гюню булан, ата-ананг сенден хантав вакъти, юхлайгъанда да сени гьайынг этеген, тургъанда да сени гьайынг этеген. Аллагьу Таалагъа дагъы да бек тийишли чи, таза, Аллагьым, сен саялы къуллукъ этемен. Женнетни берсенг, о сени яхшылыгъынг, Аллагьу Таала. Азапгъа тутуп къойсанг, о сени адиллигинг, огъар да рагьмат. геч деп тилеймен, Аллагь. Шу маъна болма тарыкъ. Биз Аллагьгъа инангъан сонг, женнет саялы яда жагьаннам саялы тюгюл къуллукъ этебиз. Къуллукъ этебиз халис бизин Аллагь яратгъан деп. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Къуранда Аллагьу Таала айта: о инсанлагъа буюрулмады Аллагьгъа къуллукъ этсин халис тюгюл эсе деп айта. Аллагь булан бирче бир затны юрегинге къуллукъ этемисен, сени юрегинг таза тюгюл Аллагь. Мурид адам шу бары да затдан Аллагьгъа къуллукъ этеген заманда юрегинден шу тайсын деп айта. Шу бары да болгъан затлар яратгъан Аллагьдан болгъан. Янгы затлар алдынгъы есибиз Аллагьдан. Неге тюгюл эсе Аллагьу Таала айтгъан: كان الله تعالى وليس معه شيء. Аллагь оьзю биринчиден бар. Аллагь булан бирче бир зат да болмагъан дей. فخلق الخلق. Халкъны сонг Аллагьу Таала гьар затны яратып, дюньяланы да, халкъны да, малайиклени де, жинлени де, инсанланы да, тереклени де, бар жанланы да. فهو تعالى الآن. Шу Аллагьу Таала шу бары да затны яратгъынча алдын нечик эди? Шо кюйде деп айта Аллагьу Таала аршында. Биз, масала, яшларыбыз тувгъунча жап-жагьил эдик. Яшлар тувду, уллу болду, акъ гелди, къарт болду, сакъат болду, авруду, оьлюп гетдик. Аллагьу Таала нече халкъны яратгъан булан да, кёп болгъан булан да, къавшалмай, талмай, къарт болмай аршында. كنت كنزا مخفيا. Мен бир яшыртгъын хазна эдим деп айтып сёзю бар деген. فأردت, мен сюйдюм дей Аллагьу Таала, أن أعرف, мен танылмагъа, فخلقت الخلق, халкъны да яратдым деген. Эгер муридден шу бары да шу биз эсгерген затлар юрегинден тайса, бар зат тайгъан сонг, гьали шунда сиз кёп адам барсыз. Мен барыгъызны да бирче сораса эс этмей къоюп боламан, айтып болмайман барыгъызны да, дюр чю. Шунда бир агъавум бармыса, Гьажамат агъавум. Мен шуну унутуп боламан. Барыгъыз да гетип, шу бир бармыса, ким бар эди десе, Гьажамат агъавум бар эди деймен. Шону йимик, дюньяны бары да затларын тайдырса, бир Аллагь къалар юрегинде дей о адамны. Ва шогъар бакъмакълыгъы да, шогъар тергев бермеклиги де, шону сюймеклиги де гючлю бола. Неге тюгюл эсе Аллагьу Таала бары да гьалда, бары да заманда да бар деген. Шолай шайых «Ла илагьа иллаллагь» деген калиманы муридине айтдырар деген. Мурид даим шо зикруну этер дей. Шо зикруну этеген заманда шайых булан бирче болмаса ярамас дей. Неге тюгюл эсе, шу шайыхы шону къайдай затлар башына гелип барамыса, эй балам, гёре, оланы ойлашма, олагъа гёзюнгню къаратма. Масала, зикру этеген заманда о муридни гёзюне бир аламатлар гёрюнеген болуп бола. Гьа, ким гиргинчеге юреги, гьа, гьали Ибрагьим гелме тарыкъ шунда деп, Аллагьу Таала чырны аръянын затны гёрсетип къоя. Ажайып ишлер бола кёп. О мурид олагъа билмеген кюйде алданып, оьзюне уллу гьал гелип бара, уллу тизив болуп бараман деп, алданып, оьз-оьзюне уллулукъ гелмек булан бар затын бузуп къоя. Устаз айта: «Гьей, гьей, гёре, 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 затлар, болагъан затлар, васвас болуп бола, шайтан болуп бола, Аллагьдан сынамакълыкъ болуп бола, юрегине уллулукъ гелемикен деп къарамакъ болуп бола». Шу даим шу шайыхы шуну тюзлер. О саялы Аллагьны ёл тутгъан адам янгыз ёл тутмас. Тут бир муршитни этегин, эт зикру, айт Аллагь, Аллагь деп назмулар бар. Недир? Муршитни этегин, сени тюзлейген адамны, шо къыйынлыкълардан, шо бар затдан чыкъгъан адамны къолун тутуп, бирче эт зикруну деген. Шолай зикру эте туруп, дей, муна айта тура, бу гёзлери нурлана, гьар затны гёреген бола деп айта. Къарангы гечеден сонг ярыкъны гёргенде йимик, шолай гьар аламат ишлени гёреген бола. Къарагъыз, бу аламат затлар гёрюнеген болду чу бугъар. فيظهر له الشوق إلى الله. Аллагьгъа лап гьашыкъ болма башлап къоя бу адам, зикру кёп эте туруп. وينشرح القلب, юреги зикру этгенде бир шат бола. Сююнчлюк геле. Шо биринчи Аллагьу Тааланы арывлугъу гёрюнме башлана дей бугъар. Нуру артгъан чакъы заман этеген зикрусуну гьашыкълыгъы да арта деген. Шолай нурлар кёп гире туруп, оьзю шо адам, биз айтдыкъ чы, дюньяны затларын ойлашмайгъан бола деп. Гьатта оьзюню ойлашмайгъан бола деген. Оьзю ким экенин, оьзю не зат экенин, бар затны унутагъан гьалгъа геле къала дей, гьайранлыкъгъа. Оьзю къайда экенин, не ерде экенин. Шо кюйде мюрид адам шону эс тапдырып, къайтарып: «Сен инсансан, сен Аллагьгъа барып ёл тутгъансан». Къуран аятланы эсине салып, Аллагь гери ургъан затланы эсине салып, шо адам бираз тайышып алмасын деп, шону тюз ёлгъа тюзлей къоя. Гёземелликден, гьар бир затдан. Гьали бек маъналы, кёп уллу, терен сёзлер. Гьали бир затны эшитмек бар барыбызда да. Сонг о затны, эшитген затны гёрмек бар. Сонг гёрген сонг тийип къарамакъ бар. Дюр чю. Тийип къарагъан сонг яда ашайсан, яда буса тийип, гьа, билдинг шу затны. Бизин ахыратыбыз да шолай гьали. Гьали биз эшитебиз. Сонг бир гюн гёрежекбиз. Сонг бир гюн гирежекбиз. Шуну гьакъындан гелтирген оьзюню примерлери, къарайгъыз, къардашлар. Аллагьгъа инанмакъ деген зат уьч деген. Илмул якъин. Илмул якъин, айнул якъин, гьакъул якъин деп айта. Илмул якъин — бир затны билмек. Масала, Аллагь барлыгъын биле, гьар бир далиллер бар. Гюн чыгъа, ай чыгъа, юлдузлар бар, ямур ява. Яшлар бола, къатынлар бар, адамлар бола, савлукъ бар, аврув бар. Барысы да язылгъан. Уллу бола, гиччи бола. Шу бар зат, гьа, бизге бир гелтире, илму гелтире, бир зат бар шуну юрютеген. Оьсюмлюклер, тереклер, яз бар, къыш бар дей. Шу барысы да загьир аламатлар гьар адамгъа. Барыбыз да биринчилей къуллукъ этебиз, гьа, шуланы барын да яратгъан Аллагь бар деп айта. Шугъар айта илмул якъин. Пример. من رأى دخانا. Бир ерде тютюнню гёрдюнг, арида. تخرج من بيت واحد, уьйден чыгъагъан тютюн бар. Йыракъда тек. Къарагъан адам шогъар биле, шо уьйде от ягъылгъан. Но тек билмей, о от ягъылгъан не къайдада ягъылгъан, нечик аллагъан отду. Гиччи от ягъылгъанмы уьйню ичинде, уллу от ягъылгъанмы, билмей деп айта. Не затдан ягъылгъан? Агъач булан яллаймы, газ булан яллаймы, солярка булан яллаймы, ону да билмей. Шо отну билсе тюгюл. Шогъар айта дей илмул якъин. Биринчи уровень ахыратгъа бакъгъан якъда шолай. Биллик бир зат бар экен. Загьир илму. Экинчиси айнул якъин деп айта. Оьзю шо зат. Сен билген затынгны оьзюню гёрдюнг гьали. Ону пример алайыкъ. Масала, пример айтгъынча айта. Герти адам, Аллагьны таныгъан адам. Шу алда эсгерилген далиллер булан. Гьали биз билдик чи, барын да яратгъан еси Аллагь бар, гюнню, айны, ерни, ямурну. Аллагьу Таала гьали ону билген булан нечик къуллукъ этме тарыкъ Аллагьу Таала? Кимдир ону яратгъан? Аллагьу Таала шону тюз ёлгъа тюзлеме сюйсе, يشرح صدره, юрегин бир бакъдыра, ханчагъа бакъдырмай, отгъа къуллукъ этме бакъдырмай, оьзю Аллагьу Таалагъа бир Аллагь бар деп къуллукъ этме бакъдыра деп айта. Гьар бир пайхаммарларына къаршы этип, огъар герти пайхаммарланы. Кёп адамлар бар чы, Аллагьны пайхаммарларын излей туруп, самозванецлеге баргъанлары бар. Тюгюл. Ташгъа къуллукъ этгенлери бар, гьайванлагъа къуллукъ этгенлери бар. Аллагьу Таала муну бир герти оьзюгер тюзлейген вали адамгъа, яда пайхаммаргъа, яда герти адам насигьат этеген алимге тюзледи. Шону масалы деп айта. Бир отну гёрдю арекден, уьйню ичиндеги. Ва шу отну гёрген заманда оьзюню къырыйындагъы бар затны къоюп, шу отгъа багъып юрюдю дей. Ону гёрюп алгъандан болмай чы. Гьали ахырат бар деп ойлагъандан болмай чы. Бар халкъ, Инстаграм, интернетге гирип къарагъыз, судный день ответит, пусть Аллах их накажет деп тура. Орус да айта, христиан да айта, жугьут да айта. Но Аллагьгъа багъып тюз кюйде барма герексен чи. Гьали шу отгъа, гьа, сен барсанг гьали энни, шу отну сен уьйню ичиндеги бар затны да къоюп, ташлап бар затны, шогъар багъып барсанг, арив зат да бола ёлда, эрши зат да бола, не зат да бола ёлда сени алдатма сюеген. Шу ахыратгъа бакъгъанда да шолай чы. Дюньяны не заты да бар. Гьали уьюнгде пожар бар дейми буса сен, гьа, бу кафе бар бу ерде, Старый дворгъа гирейик гьали, яда Чалиге гирейик деп кафеге гирмейсен. Аллагьгъа барагъан адам шу отну гёргенде шогъар багъып, къоюп бар затны барма герек дей. Шу барып шонда, шу отну да гёрген заманда шу айнул гьакъ якъин бола. Гёзлери булан гьали гёрдюнг сен не зат экенин шонда яллайгъан. فيفتح وينظر إليه, отгъа къарап, шону гёре деп айта. Гиччими, уллуму, агъачданмы, башгъа затданмы, бир де пердевсюз гёре деп айта. Шу кюйде жагьаннамда болажакъ, къардашлар. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Уьчюнчюсю, гьакъул якъин. Уже гьакъ кюйде гьали энни сен шу отму, яда билемисен, от йимик ягъылагъан электронный затлар бар. Ёгъуна баргъанда билмейсен чи. Бир-бир затлар бар шолай. Камин печге къарасанг, от йимик гёрюне, къарасанг, электрон. Гьакъул якъин бола, муна гьана эсгережек. Эгер адам, Аллагьгъа ашыкъ болгъан адам, Аллагьны ёлунда юрюйген адам, бар затдан тайып, къулагъы булан, гёзю булан, сёзю булан, бары да ишлери булан, гюч де, къуват да ёкъ, Аллагь булан деп шогъар багъып юрюсе, «Ийяка наъбуду», Аллагьым, сагъа къуллукъ этемен, сенден кёмек тилеймен деп, шо адам болур деп айта. Аллагьумма салли, примери, 10-нчу отгъа къарагъанда, шо отну гёрме де гёрюп, гирме де гирип, отну къырыйында олтурма да олтуруп, шо тийип къараса, ола иссилиги де бар шуну деп, шо тийип къараса, шогъар майын да тёгюп, шону онгарма да онгаргъан адам, шо нечик бола деген? Шону йимик болажакъ ахыратгъа герти кюйде инанагъан адам. Илмул якъин де, айнул якъин де, гьакъул якъин. Шону йимик биревлер женнетге гирип, женнетни ниъматларын гёрежек, яда жагьаннамгъа гирип, жагьаннамны азапларын гёрежек. Бу, шу уьч де пример, кёбюсю адам онда баргъанда гёрежек. Амма гьакъыллы адам бар, гьакъыллы адам бар. Шу уьч де затны шу дюньяда окъ, шунда гиргенде йимик, герти Аллагьгъа инанагъан адам, шу жагьаннамгъа гиргенде йимик къоркъа, жагьаннамгъа тиймесе де, гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадиси бар. Сизден биригиз ят къатынгишиге тиймек, шо уллудур, къыйын, деди, башына бир чюйню гийирмекден деп айта шо. Шо адам башына бир чюй гиргенде йимик болагъан гьалгъа гелген, Аллагьны кёп эсгере туруп гюнагь этген заманда. Бир гюнагь этген заманда жагьаннамда яллайгъанда йимик гьал геле, шунча да Аллагьдан къоркъмакълыгъы гючлю болгъан, Аллагьгъа ибадаты таза бола туруп. Муна шолай гьал геле герти муридлеге, о саялы олар гюнагьлагъа да бек гирмей, ибадатгъа да бек гьашыкъ болуп белсене, шуну маънасын герти кюйде англагъан саялы. Дагъы узатмай, бугюнге шуну булан къояйыкъ, къардашлар. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге шу уьч де даражагъа герти кюйде етишмеге тавфикъ де берсин. Шогъар етишдиреген яхшы адамлар бизге экенибизде Аллагьу Таала ёлдаш этсин, я Аллагь. Бизге де ва бизин яшлагъа да, бары да бизин сюегенлеге де, тынглагъанлагъа да Аллагьу Таала юреклерине сабурлукъ да, татывлукъ да, баракат да салсын, я Аллагь. الحمد لله رب العالمين. Гелген сизге де кёп Аллагь рази болсун, я Аллагь. Аллагь сав болсун. والسلام عليكم ورحمة الله. Аллагь рази болсун, Аллагь сав болсун. Сизге де болсун, я Аллагь. جزاكم الله خيرا. Иншааллагь, гелеген сугьбат бираз, гьали бу бар чы кёп ораза зикр этегенлер. Гьали бу Накъшубанд тарикъатны гьакъындан эди, Багьавуддин Бухарини, рагьимагьуллагь, зикрулар этилеген къайдалары. Абдулкъадир Гиланини эшитгенсиз тюгюлмю? Гьали Абдулкъадир Гиланини кинден буса, шу биз этеген кюй бар чы, зикруну жыйылып. Шо этмек Абдулкъадир Гиланини тарикъатында шолай болгъан. Дёгерек болуп, къычырып, чайкъалып, шо юзюк йимик деп айтып, шо уьйретген къайдалар неге шолай этдире эди? Шолар эсгерилежек, иншааллагь. Онда бирлери болажакъ дуф деп айта, бар да, о гьалалары бар чы, урма ярайгъан дарбанлар, теппер. Олагъа уруп этегенлер, не маънасы бар? Неге олагъа уруп эте бир-бир мюридлер? Шо къаркъарасына бодурлап береми, гьал береми башгъача? Шо кюйде яда буса бирлери булай юрюй туруп эсгерегенлер. Шарт болса эсгерилежек, иншааллагь. Неге шолар шо ёлну юрюте? Неге бары да бир йимик юрютмей? Гьарисини оьзюню бармагъы бар, къол, бириси бар, бириси бар тюгюлмю? Шону йимик гьар ким оьзюню тутгъан ёлу бар. Барысы да спорт болгъанда йимик, барысы да тюз болгъан сонг, условиялар да къыйышгъан сонг шариатгъа, къайсы да Аллагь ярай. Ярамайгъанларын да, иншааллагь, эсгерер шариатгъа.